Ди хьэдис дерсхэмкӏэ нобэ дызыхэтыр хьэлэлагъ, жумартагъ. Мис абы теухуауэ къэкӏуа аят, хьэдис абы утригъэгушхуэу. Пхэмылъмэ зыхэплъхьэну, пхэлъмэ нэхъри нэхъыфӏыж пщӏыну, мис абы и лъэныкъуэкӏэ деджэура мыбыхэм. Цӏыхум ар щӏищӏэжыр сыт? Дей ан-Нэуэуи рэхьимэхуллах щхьэусыгъуэу мыбдежым дей и псалъащхьэм фӏищар сикъэтэн биллахи тэхьалэ. Аллаху тэхьалэм дзыхь хуищӏу. Дзыхь хуищӏу къикӏыр сыт? Зэрымыкӏуэдынур, абы и пӏэ зыгуэр къызэригъэувэжынур, дунеягъэкӏи Зэрыщыгуфӏыкӏыжынур ахърэтращи, нэхъыбэжу зэригъуэтыжынур. Мис ахэм теухуауэ цӏыхур хьэлэлу щытщ, жумарту щытщ. Жумартагъыр, хьэлэлагъыр мыбдежым дей нэхъыбэу мыбы къиубыду дызэджэр мылъкура. Мылъкукӏэ хьэлэлу щытын, и мылъкум щымысхьу щытын, и мылъкур щхьэусыгъуэ щыӏэм дей зыхэлъхьапхъэм хилъхьэфу щытын. Ауэ абы и мызакъуэу нэгъуэщӏ лъэныкъуэ куэди иӏэщ дэ цӏыхур и зэман щымысхьу, и зэманкӏэ жумарту, цӏыхум зыгуэр къыхукъуэкӏамэ, езым и ӏуэху гуэр къанэу щытми, и зэман гуэр къанэу щытми, и зэманыр нэгъуэщӏым тригъэкӏуэдэфу. Абы къинэмыщӏауэ, и псалъэкӏэ, и псэлъэкӏэкӏэ хьэлэлу, и псалъэм, псалъэ гуапэм щымысхьу, псалъэ дахэм щымысхьу. Сыт хуэдэу лъэныкъуэ ӏэджи иӏэщ а хьэлэлагъ жыхуаӏэм, ауэ дэ иджыту нэхъ къыхэдгъэщыр мылъкукӏэ хьэлэлу щытынра, и мылъкум щымысхьынра. Япэ дыдэ ар къыздикӏыр икӏи ауэдэ хьэлыр цӏыхум Хэлъын хуей щӏэхъури а фӏэщхъуныгъэра е нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, нэхъ пэжу жыпӏэу щытмэ, нэхъыфӏ дыдэр, нэхъыфӏ дыдэр Алыхьым щыгугъыу хьэлэлу щытынра, абы и дей къикӏыжын псапэм щыгугъыу цӏыхур хьэлэлу щытыфынра. Ауэ хьэлэлу, цӏыху хьэлэлу Къалъхуа щыӏэ, ар хьэлу къыздэхъуа щыӏэ, яни диным теухуауэ зыхиха щымыӏэм икӏи, уеблэмэ диныр зэримыхьу щытым икӏи цӏыху хьэлэлщ ар. Дэнэ ар къыздикӏыр? Ар ар абы Алыхь Тэхьэлам кърита, хищӏыхьа жыпӏэ хъуну. Мыкӏэ, мис ар цӏыхум хьэлэл, цӏыху хьэлэлагъ жыхуаӏэр цӏыхум къыдалъхуауэ щытмэ, ар насыпышхуэ. Ауэ къыдамылъхуауэ щыту щытмэ, лӏо ищӏэну? А? Зыхилъхьэн хуей. Цӏыхур тӏэкӏу зэгугъужу щытмэ, Зыкӏэлъыплъыжу щытмэ, зыхилъхьэфыну ар. Хьэуэ, цӏыхур къызэралъхуам хуэдэу щытыну. Хьэлэлу къалъхуамэ, хьэлэлыну, нэпсейуэ къалъхуамэ, нэпсеину. Жыпӏэу ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ пэжкъым ар. Ар пэжтэмэ, Къурӏэн, Къурӏэн дыщӏеджэжыни, хьэдисхэм дыщӏеджэжыни зыри щыӏэтэкъым. Къурӏэн дыщӏеджэр сыт? Зыгуэр тхэмылъмэ, зыхэтлъхьэн папщӏэ, мыхъумыщӏэ гуэр тхэлъмэ, зыхэднын папщӏэ. Хьэуэ, дэ ауэдэ дыкъалъхуащи, зытхуэхъуэжынукъым жытӏэу щытмэ, дэ сыт и мыхьэнэжын? Аращи, а бгъэдыхьэкӏэр тэмэмым. Адэкӏэ цӏыху хьэлэлыр щӏэхьэлэлым и щхьэусыгъуэхэм ящыщщ мы дунеягъэм димыхьэхауэ, мы дунеягъэм теухуауэ и гур къабзэу жаӏэ. Яни къигъэкъэбзыкӏауэ щытщ дунеягъэр. Ауэ нэпсейр сыт? Нэпсейр мылъкум иӏыгъщ, абы и гъэр иубыдауэ щытщ. Нэпсейм мылъкур къытелъщ. Къулейр, мыдрей жумартыр, хьэлэлыр мылъкум тесщ, и щхьэм тесщ, зэрыхуейм хуэдэу зэригъакӏуэр. Мыдрейуэ нэпсеягъэр къызыхэкӏри абы и пхэнжым егупсыси, ара ахърэтымкӏэ мыгупсысэ цӏыхум, абыкӏэ къикӏыжыну псапэм щымыгугъым, сэ псапэ къэсхьын жиӏэу зэикӏи и мылъкум зыгуэр хигъэкӏыну. Мыдкӏэ дунеягъэм дихьэха цӏыху, ари нэпсейуэ щытыну, ар абы а мылъкум и пщылӏщ, абы хуолажьэ. Сэ си мылъкум зыгуэр хэзгъэкӏми, абы зыгуэр къыхыхьэжынущ, жиӏэу апхуэдэ фӏэщхъуныгъэ зимыӏэм, Абы икӏи ауэдэ хуэщӏэнукъым, ари нэпсейуэ щытыну. Хьэлэлу, жумарту ущытмэ, абы теухуауэ фӏыгъуэ щыӏэхэм теухуауэ ахэр зэхэзымыхам, ахэр зымыщӏэм, е ищӏэм икӏи имыщӏэ хуэдэу зызыщӏым, ар икӏи нэпсейуэ щытыну. Цӏыху гужьея, пщэдей сэ си ӏуэху зэрыхъунур сщӏэӏым, пщэдей сэ сыхуэныкъуэжынкӏэи хъуну, нэгъуэщӏ модрей мыдрей жиӏэу куэд зригъэзахуэ цӏыхум, зригъэзэхуэн хуэмей. Мис ауэдэу гужьеяуэ щыт цӏыхур, ари нэпсейуэ щытыфыну. Сытми а мылъкум узэреплъым хуэдэу мылъкур къоплъура? А мылъкур и щхьэмкӏэ къикӏыу къыпщыхъуу щытмэ, Аллахь Тэхьэлам и дей къикӏыу, абы и дей къикӏын папщӏэ уэ зыгуэр къыббгъэдэкӏыу къыбдищӏэн хуейуэ, ауэдэу уегупсысу щытмэ, мылъкум зыгуэру уеплъыну. Ауэ а мылъкуу уэ псори къэблэжьыжу, уэ псорикӏи уи акъылкӏэ, уи зэгъэзахуэкӏэ псори къыпхэхъуу, нэгъуэщӏым и дей ар къимыкӏыу къыпщыхъуу щытмэ, нэгъуэщӏу абы узэреплъыну. Иджы дэрс кӏуам блэкӏа хьэдисхэм псынщӏэ ӏейуэ дыблэкӏыжынщи, дэрс кӏуам дызэджа хьэдисхэм ящыщ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зыгуэр иугуэшри, цӏыхухэм яхуиугуэшри, щиугуэшам щыгъуэ Умар къэпсалъэри, Я Расул Аллах, а зэптахэм нэхърэ зомыта гуэрхэр щыӏэщ, нэхъ яхуэфащэу, сэ сызэреплъымкӏэ, сэ Къызэрызгурыӏуэмкӏэ щыжиӏэм, сэ зэстахэм щӏестам щхьэусыгъуэ иӏэщ, жиӏа. Сэ зэстахэм щӏеста утыку сраша, жиӏа, абы утыкум срагъэува. Е псалъэ бзаджэ гуэрхэр зэхызагъэхыну, е нэпсей цӏэр къысфӏащыну. Ауэ сэ ауэдэу сыщыткъым, сэ сынэпсейкъым. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мис абыхэм я бзэ ӏейм къелын папщӏэ ауэдэ щхьэусыгъуэкӏэ мылъкур ярита. Ар икӏи а мылъкур щӏэпт хъун щхьэусыгъуэхэм ящыщщ. Уи щхьэ пхъумэжын, уи цӏэ пхъумэжын папщӏэ мылъку абы хэплъхьауэ щытмэ, ар ипкъухьауэ, ар бгъэкӏуэдауэ ауэдэу щыткъым. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам щӏыпӏэ къикӏыжу, гъэзэуат гуэрым къикӏыжу, Къепщӏауэ щыта губгъуэрысхэм щыщ зы гуп къелъэӏуу. Къелъэӏурэ уеблэмэ гъуэгум трахури жыг куцэ дей зыхэтым хахуауэ щыта, дей зыхахуам икӏи уеблэмэ и джанэр щачауэ щыта. Мис абдей алейхи сэлату уэсселам си джанэр къызэфтыж, ягъэ кӏынкъым си джанэр къызэфтыж. Сэ фэ фи мылъку гуэр сыубыдкъым. Сэ сиӏатэмэ, фэстынут, фхуэсщӏэнут, уеблэмэ мыбдей жыгыу итым хуэдиз ӏэщ хэкӏыу, махъшэми, шыми, мэлми, нэгъуэщӏми. Ахэр псори ӏэщ лӏэужьыгъуэу щытатэмэ, фэстынут, жиӏа, фэстынут. Сэ икӏи сынэпсейкъым, икӏи сыпцӏыупсым, икӏи сышынэкъэрабгъэм. Сынэпсейкъым, абы теухуауи пцӏы сыупскъым, икӏи сыфщышынуи жысӏэу ара, зэрыщыт дыдэр аращ. Мис ар зэпкърытха. Адэкӏэ зы махуэ къэмынэу нэху зэрыщу мэлэӏичитӏ къохри икӏи зым я Алыхь зи мылъкум хэзыгъэкӏым, абы и пӏэ зыгуэр къыхигъэувэж, жеӏэ жи. Адрейм я Алыхь зи мылъкур зыубыдым и мылъкум кӏуэдыныгъэ къыхуэгъакӏуэ, жери мэлъаӏуэ. Деджа зэрыӏэ апхуэдэ хьэдис. Мис ар икӏи а дэ дызыхэтым къыхуреджэ, дауикӏ, а жумартагъым. Аллаху Тэхьэлам жиӏащ жиӏэу хьэдис къокӏуэ, ар хьэдис къудси зыхужаӏэра. Анфикъ ебнэ Адэм юнфэкъ алейк. Уэ Адэм и бын уи мылъкум хэгъэкӏи, яни уэ зыгуэр гъэкӏуэди, уэрикӏи къыптрагъэкӏуэдэнущ. Уэ хэгъэкӏи, къыхалъхьэжыну, уэ нэгъуэщӏым ети, уэ къуатыжыну, жиӏэр. Аллаху Тэхьэлам жеӏэ. Иужь дыдэу дызэджар муслъымэн диным нэхъыфӏ дыдэу сэ схуэлэжьыну зыгуэр къызжеӏэ жиӏэу еупщӏат зы лӏи, уи шхыныр цӏыхухэм яӏубгъэхуэн къыжриӏа. Мис ар нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщщ. Гъэшхэн цӏыхухэр. Е къебджэурэ бгъэшхэн, е яхуэпхьурэ бгъэшхэн, гъэшхэкӏэр ӏэджи мэхъу. Сэлами цӏыхухэм епхын, уи сэламым ущымысхьын. Пцӏыхуми, умыцӏыхуми уи сэламыр епхын жери. Мис ар икӏи я нэхъыфӏ дыдэу цӏыхум хуэлэжьынухэм ящыщщ. Ауэ дэ мыбдежым дей къыхэдгъэщыну дызыхуейр тутӏим ат-таам жиӏэра, уи шхыныр цӏыхум яӏубгъэхуэн. Абдуллах ибн Амр ибн Ас, радияллаху анхума, жытӏэну ара? Лӏо щӏыжытӏэнур? А? Тӏу мэхъу, ара? Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, ӏуэхугъуэу псапэ къыдэкӏуэу плӏыщӏ щыӏэщ, плӏыщӏ щыӏэщи, А плӏыщӏым щыщу мыбдежым дей къыхигъэщыр нэхъ лъагэ дыдэр, жи, абыхэм я нэхъыфӏ дыдэр, абы я зэманым-тӏэ уегупсысын хуей, жытӏэу жытӏэным теухуауэ, абыкӏэ узэӏэбэкӏыжын хуей. Нэхъ лъагэ дыдэр бжэныр, жи, бжэн къашыр епту, уи бжэн къашыр зыгуэрым епту ебгъэӏыгъыныращ и зэманкӏэ къигъэсэбэпу. Иӏэкъым езым ауэди иботыр икӏи зэманкӏэ ибогъэӏыгъ, жи. Иджы адэкӏэ сыт жиӏэр? Мис а плӏыщӏым щыщу дэтхэнэ зырауи щрырет, абы псапэ къыдэкӏуэным щыгугъыу. Абыкӏэ Аллаху Тэхьэлам къызэригъэгугъари и фӏэщ хъууэ, ахэр ищӏу щытмэ, абыкӏэ жэнэтым цӏыхур ихьэнущ, жери. Абыкӏэ жэнэтым цӏыхур ихьэнущ. Мис мыри ара а мылъку, уи мылъкур нэгъуэщӏым ептыфын, ущымысхьу жыхуиӏэра? Абы я зэманым цӏыхухэр дэкъузауэ, къулейсызу псэухэу щыта, уи гъунэгъум, зэщӏыр е нэгъуэщӏ зыгуэрым и бжэн къишу, шэ къыщӏэкӏыу ауэдэу къуитамэ, къыпхуимыщӏа щымыӏурат. Ауэ нобэ, нобэкӏэ укъэӏэбэу щытмэ, нобэ сыт цӏыхум пхуетынур къигъэсэбэпыну зэманкӏэ? Уей, хуимыщӏа щымыӏэ, уей, сэбэп хуабжьу хуэхъуам, жаӏэу. Машинэ, машинэ иретри, уи ӏуэху дэгъэкӏ, уи ӏуэху дэкӏым иужькӏэ къызэптыжын жеӏэ. Иджыри сыт? Унэ зыщӏэсын щӏэс, уи ӏуэхур дэкӏыхукӏи итӏанэщ. Мис апхуэдэурэ. Плӏыщӏ, ӏуэхугъуэ плӏыщӏ жерикӏи, абыкӏэ еух алейхи сэлату уэсселам. Абы хиубыдэр жиӏэ. Щхьэ дыдэ мыращ. Адрейхэр щэ? Адрейхэри ещӏэ, алейхи сэлату, ауэ къыджиӏэ. Къыщӏыджимыӏэр сыт? Къыщӏыджимыӏэр дэ мори абы хиубыдэ хъун, мыдрейри абы хиубыдэ хъун жытӏэурэ ӏэмал зэриӏэкӏэ нэхъыбэ тщӏын папщӏэ, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Ар а джумгьэ махуэм зы сыхьэт хэт жиӏэ, зэман пычыгъуэ гуэр хэт, абы техуэу дугьэ пщӏымэ, Алыхьым дей нэсу жиӏэу. Ауэ ар дэн дей сыт хуэдэ сыхьэт, сыт хуэдэ пычыгъуэ, пыухыкӏыпауэ зыщӏыпӏи къыщыкӏуэкъым. Аращи, лӏо пщӏэнур? Джумгьэ махуэм псоми ухуэсакъын хуейуэра? Къэдыр жэщым и ӏуэхури абы ещхьщ. Мыри абы ещхь жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Ауэ акӏэ-мыкӏэ къэкӏуа хьэдисхэр зэхуахьэсыжурэ, мис мыри абы хеубыдэ, мыдрейри абы хеубыдэ жаӏэурэ, Щӏэныгъэлӏ гуэрхэм абы зрапщыта. Псалъэм и хьэтыркӏэ а плӏыщӏым хеубыдэ а зэрыжыфӏам ещхьу узытес, а зэманым узытес, узышэс хъун гуэр цӏыхум ептыфыныр. Цӏыху мэжалӏэм уи шхыныр ӏубгъэхуэныр, псы хуэлӏэм псы, псы ебгъэфэныр. Ахэр псори хьэдисхэм къыщокӏуэ, акӏэ-мыкӏэ зэхуахьэсыжауэрэ. Узыхуэзэм сэлам епхыныр, къепсам жэуап ептыжыныр, ӏуэху зыхуэщӏэм удэӏэпыкъуныр, жаӏэ. Лӏо абы къикӏыр? ӏуэху зыхуэщӏэра узыдэӏэпыкъуныр, хьэмэ зыхуэмыщӏэра? Тэ зыгуэр ищӏэну хуей абы, ауэ зыгуэр ищӏэн щхьэкӏэ зыгуэр къыдэӏэпыкъун хуей. Нтӏэ, ауэ ӏэщӏагъэ зимыӏэми удэӏэпыкъунщ. Зэмыгъэзахуэ зыщӏрэ. Ауэдэми удэӏэпыкъунщ, ари къокӏу. Мыуэди къыхощ хьэдисхэм гъэщӏэгъуэну. Абы и псапэ къыдэкӏуэрэ жыпӏэну. Зи кӏапсэ иримыкъуэм и кӏапсэр хурибгъэкъунщ. И кӏапсэр кӏэщӏщи, нэскъым кӏапсэр, щӏыпӏэ зыгуэр зрипхыну хуей е зыгуэр щӏыпӏэ и. Нтӏэ, аращи, абы хупыбощӏэр икӏи нэхъ кӏыхь хубощӏ. Уеблэмэ ар абыкӏэ псапэ къэпхьынщ. И вакъэм теухуауэ вакъэ лъэпс. Зимыӏэм вакъэ лъэпс ептынырщ. Цӏыху гузэва, цӏыху гузэвауэ щытыр, мис ар абы и гур фӏы хуэпщӏыныр, дахэ хуэпщӏыныр. Уи къуэш муслъымэным и ӏуэхум ухэтыныр зыщэ зыгуэр хуэныкъуэу щытмэ. Уи къуэш муслъымэным и щыуагъэр хущӏэпхъумэныр. Гуп ухыхьамэ, щысу. Зыгуэр къыпхыхьамэ, узыкӏэщӏэкӏуэту дэбгъэтӏысхьэныр. Уи къуэш муслъымэным и гуапэ пщӏынырщ, лей къызытехьэм укъыщхьэщыжынырщ, лей зезыхьэр къэбгъэувыӏэнырщ. Фӏы зыгуэр щыӏэу щытмэ, мис мыр дахэщ, мыр псапэщ жыпӏэу цӏыхум ебгъэлъагъуныр, къебгъэщӏэнырщ. Цӏыхуитӏ зэбгъэкӏужынырщ. Тхьэмыщкӏэм зыри хуомыщӏэфыну щытмэ, псалъэ гуапэ жепӏэу ӏубгъэкӏыжынырщ. Уи пэгуным ит псыр нэгъуэщӏым и пэгуным хуипкӏэнырщ. Уэ псыкъуийм укӏуэри къипха псы пэгун. Ади-мыдкӏэ псы хуейуэ пэгун иӏыгъыу къэкӏуар. Аращи, мэ жыпӏэрикӏи хубокӏэ. Абы нэс уимыӏэбу жыпӏэри. Мыкӏэ цӏыхум зыгуэр щӏым хисэн, жыг хисэн, нэгъуэщӏын, мис ахэм къыдэкӏуэ псапэр. Гъунэгъум тыгъэ гуэр, саугъэт гуэр хуэпщӏыныр. Муслъымэным щхьэкӏэ улъэӏуэну, нэгъуэщӏ зыгуэрым ухуелъэӏун абы и цӏэкӏэ. Мис ар зэхуахьэсыжауэра щӏэныгъэлӏхэм, мис а плӏыщӏым хиубыдэу къыщӏэкӏынщ ар икӏи. Мыри жызыӏэ щыӏэ, зи пщӏэ зиӏэу, пщӏэрэ щхьэрэ иӏэу, ауэ иужькӏэ дэхуэхауэ, дэхуэха хъуа зыгуэркӏэ, мылъку бгъэдэлъамэ иӏэжкъым, хыхьэхэкӏ иӏамэ иӏэжкъым. Къулыкъу иӏамэ иӏэж, ауэ езыр цӏыху, цӏыхуфӏу щыта, мис апхуэдэм гущӏэгъу хуэпщӏын жери. Ар зы, тхьэ, къулейуэ щытауэ тхьэмыщкӏэ хъужам гущӏэгъу хуэпщӏынырщ. Щӏэныгъэлӏу щӏэныгъэншэхэм къахэнауэ гугъу езыгъэхьым гущӏэгъу хуэпщӏынырщ. Мис а щыр щхьэхуэу Къыхэзгъэща мыбдеж жыпӏэу щытмэ, ар хьэдису щыткъым, атӏэ нэхъ зыхуахьыр Аль-Фудейл ибн Аял жиӏэм, абы и псалъэу жаӏэ, ахэм псапэ къыдокӏуэ жери. Сымаджэм ущӏэупщӏэныр, уи къуэш муслъымэным зыгуэр къыхуэпсалъэу урихьэлӏэу щытмэ, ущысу щытмэ, абдей ар къэбгъэувыӏэныр, сэлам и ӏэр бубыду цӏыху муслъымэным епхыныр, Алыхьым и цӏэкӏэ узэрылъагъуныр, Алыхьым и цӏэкӏэ узылъыкӏуэныр, Алыхьым и цӏэкӏэ зыгуэр зыр зым хуэпщӏэныр, цӏыхур шым е зыгуэрым шэсыжыну щытмэ удэӏэпыкъуныр, абы зыгуэр трилъхьэнумэ, абы и теухуауэ удэӏэпыкъуныр, чэнджэщ дахэ цӏыхум ептыныр. Мис ахэр зэхуихьэсыжа сытми зы щӏэныгъэлӏ, мис абы хиубыдэ къыщӏэкӏынщ жери. А плӏыщӏым. Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр блэкӏауэ щыта. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ икӏи Судей ибн Аджлан абы къеӏуэтэж, Уэ Адэм и бын, уэ къыбдэхуэр, жи, узрикъуным нэхърэ нэхъ лейр. Узрикъуным фӏэкӏа нэгъуэщӏым ептмэ, уи дежкӏэ нэхъыфӏщ, къызыхуумыгъанэу нэгъуэщӏым ептмэ, ар нэхъыфӏщ уи дежкӏэ. Ар къызыхуэбгъанэу щытмэ, уи дежкӏэ ар нэхъ ӏейщ, дунеягъэкӏи ахърэткӏи. Ауэ узрикъун къудей фӏэкӏа уимыӏэу щытмэ, абы теухуауэ зыми ущӏигъэкъуэншэн, ар емыкӏу къыщӏыпхуищӏын щыӏэкъым. Ауэ сыт пщӏэнуми, япэ дыдэ уи унагъуэмкӏэ къыщыщӏэдзэ, жи. ӏэ лъагэри ӏэ лъахъшэм нэхърэ нэхъыфӏщ. Абы дыблэкӏа, ауэ дызыхэтми занщӏэу епха нэгъуэщӏ псалъащхьэ къыздэкӏуар. Абу Хурайрэ радиаллаху анху къеӏуэтэж Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэ сэллэм, жиӏащ. Сэдэкъэм мылъкур хигъэщӏкъым. Сэдэкъэм мылъкур хигъэщӏкъым. Адэкӏи къыпещэ. Цӏыхум зыгуэр игъэгъуу щытмэ, жи, зыгуэрым зыгуэр хуигъэгъуу щытмэ, дапщэрэ имыгъэгъуами, абы пэкӏуэу и пщӏэр Алыхьым еӏэт, жи ауэдэ цӏыхум. Алыхьым и цӏэкӏэ хэт зришэхами, и щхьэ ирихьэхами, жи, ауэдэми и пщӏэр Алыхьым еӏэт, жи. Мис ар, дэ ипэ дыдэ дэ дызыхуейр, дэ ди ӏуэхум нэхъ ехьэлӏар, сэдэкъэм мылъкур хигъэщӏкъым, жиӏэрэ, цӏыхум и мылъкум къищтэри хигъэкӏа зыгуэр. Сом мин иӏыгъти, сом щитхур зыгуэрым ирита сэдэкъэуэ. Абы хигъэщӏкъым, жи, уи мылъкум. Сыт фэ жыфӏэну? Дауэ зэрыхимыгъэщӏыр? Хэщӏа, мес, мин, мину щытати, тху, щитху къэнэжауэра? Хэщӏаӏэ. Дэ сыт жыфӏэну? Абы итам пэкӏуэу абы и пӏэр нэгъуэщӏ кърегъэувэ, жытӏэ хъуну. Ар блэкӏа? Уэтти, сэри уэстыжын, жиӏэ. Ауэдэ блэкӏа? Ар зы. Цӏыхум и мылъкум хегъэкӏ зыгуэри, ар зэрыхигъэкӏам и хьэтыркӏэ мыдрей къэнам берычэтыр Алыхьым къыхелъхьэ. А сом миным ищӏэным хуэдиз а сом щитхум хуэщӏу ещӏ Алыхь Тэхьэлам. Абы нэхъыбэжи ищӏэнкӏэри хъуну. Мылъкум и бжыгъэракъым зэлъытар, а мылъкум мыхьэнэ гуэр иӏэу щытын хуей, берычэт хэлъын хуей, а берычэтыр хэмылъу щытмэ, псым хуэдэу ижынурэ ежьэжыну, здэкӏуари щӏэкӏуари умыщӏу, е зы щхьэусыгъуэ гуэр къыпхукъуэкӏынкӏэри хъуну, къыздикӏар умыщӏу, е уз гуэр, е сщӏэрэ, е машинэм зыгуэр къыжьэхэуэну, е нэгъуэщӏыну. Мис ахэм ущехъумэ, ар гъэщӏэгъуэн. А сэдэкъэм и ӏуэху. Моуэдэу жеӏэ Ибн Джэузи, рахьимэхуллах, щӏэныгъэлӏышхуэм. Цӏыхум унитӏ иӏэщ. Зы унэр унитӏ иӏэщ. Иджы зы унэм кърихыу адрей унэм мылъку ихьу щытмэ, И мылъкум зыгуэр хэщӏащ жыпӏэну. Мыдей кърихри мыдрей унэм щӏилъхьауэра? Хэщӏа зыгуэр и мылъкум? Зыри хэщӏакъым, мыбдежым дей щӏэмылъ щхьэкӏэ мыдрей, мыдрейм дей къыщищтэжыфыну. Ауэдэу щыт дунеймрэ ахърэтымрэ. Мыр иджыпсту зы унэ, модрейр нэгъуэщӏ унэ. Аращи, мыдей итхыу нэгъуэщӏ унэм тхьа хуэдэура? Уеблэмэ, адрей унэм нэхъыбэжу щӏэлъу дгъуэтыжыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Мис апхуэдэу уеплъу щытмэ, хэщӏакъым зыри, псори щыӏэ, зыри кӏуэдакъым. Арати, а щӏэныгъэлӏым и бжэӏупэм лъаӏуэу тхьэмыщкӏэ къыӏухьэмэ, гуфӏэу къригъэблагъэт. Мыбы ди псапэр ахърэтым тхуихьыну къэкӏуауэращ, жери. Ди псапэр ахърэтым ихьу зыщӏыпӏэ дей тхуигъэтӏылъыну къэкӏуауэращ, жиӏэт. Мыр ӏуэхутхьэбзащӏэращ, жиӏэт. Аращи, зы лъэныкъуэкӏэ, дунеягъэкӏэ цӏыхум и мылъкум зыгуэр къыхохьэж, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ ахърэткӏи аргуэру ар щегъуэтыж, аращи, е тӏури зэгъусэу, дунеягъэкӏи ахърэткӏи абы и пӏэ зыгуэр къиувэжыну жыпӏэ хъуну. Мыкӏэ къэкӏуар Алыхьым и цӏэкӏэ цӏыхум зыгуэрым зыгуэр хуигъэгъуауэ щытмэ, абы щхьэкӏэ и пщӏэр нэхъ лъахъшэ хъунукъым, атӏэ и пщӏэр нэхъ лъагэу Алыхьым нэхъ лъагэж ищӏынущ. Иджы ара зэрыщытыр, мис ауэдэу хуэзыгъэгъуф цӏыхум дунеягъэкӏэ къащти, цӏыхухэм нэхъыфӏу ялъагъу икӏи нэхъ пщӏэ хуащӏ. Хуигъэгъуфа, дауэ хуигъэгъуфа, дауи тригъэхуэфа и гум жаӏэу. Ахърэтыращи, ахърэтым дей Алыхь Тэхьэлам и пщӏэр нэхъ лъагэж щищӏыну. Зи щхьэр езыхьэххэм, яни щхьэпэлъагэу, цӏыху пагэу щымыт, цӏыхухэм епэгэкӏыу, цӏыхухэр зэримыпэсу, мис ауэдэу щымытым, абы езым и щхьэм зэрихьэхам къыхэкӏкӏэ езыр Алыхьым иӏэтынущ. Ар дунеягъэкӏи ара, ахърэткӏи ара. Цӏыхум дэ зыгуэрым хуигъэгъу, зыгуэр кърищӏауэ щытмэ, абы хуигъэгъумэ, зигъэпудыжауэ, и щхьэ пщӏэ хуимыщӏыжауэ, зытригъэгушхуауэ, ауэдэу щыту щытмэ, адэкӏи нэхъри. нэхъ ягъэпудыну, нэхъри хаутэну. Ауэдэурэ ахэра цӏыхур къызэрагъэдаӏуэ хабзэр. Ауэдэм и дей езыми, езыми и щхьэм жреӏэж ар, и нэфсри абыкӏэ къоныкъуэкъу, шейтӏаныращи, къыщӏэрыӏэну хэтщ. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, щигъауэра и нэфсым икӏи, шейтӏаным икӏи мыдрей цӏыху ауэдэ къыжезыӏэми. Атӏэ, зи хуэбгъэгъуфыну щытмэ, хуэбгъэгъумэ, япэ дыдэу ара абы зыгуэр къыхэзыхынур икӏи ехъулӏэнури, насып гуэр абыкӏэ зиӏэнур икӏи. Ауэ зыгуэрым зыгуэр къыхужиӏыхукӏэ, зыгуэрым зыгуэр кърипэсыхукӏэ е зыгуэр кърищӏэхукӏэ, цӏыкӏуми инми, ӏуэхушхуэми ӏуэху цӏыкӏуми, псоми зыгуэр япидзыжын хуейуэ, псоми зыгуэр ярищӏэжын хуейуэ, зыми яхуимыгъэгъуну, псоми я ӏуэху кърихуэкӏыу, псоми яужь иту, мис ауэдэу щыт цӏыхур. Абы тыншыгъуэ иӏэ? Икӏи пщӏэи щхьэи иӏэнукъым абы. Икӏи мыдрей сыт хуэдиз ӏуэху абы къанэрэ а ӏуэхум иужь щитым и дей игуми зыгъэпсэхугъуэ жыхуаӏэр имыщӏэжу, и унагъуэми и унагъуэри имыгъэтыншу, нэгъуэщӏхэри имыгъэтыншу, и нэмэзым теувауэ щытым икӏи и нэмэзри хуэмыщӏыжу, зиукӏыжурэ ауэдэ цӏыхум. Бегъымбарыр, алейхи сэлату уэсселам, къащти, дауэдизым Ауэдиз а цӏыху хэӏэтыкӏам, а цӏыху лъапӏэм хуэмыфащэ кърапэса. Ахэм мор мырат, мыр мырат, мобы мыр жиӏат, мыдрейм мыр жиӏат, мыдрейм ищӏат жиӏэу кърихуэкӏыу дэтакъым, алейхи сэлату уэсселам. Лъабжьэу къищтар, лъабжьэу къищтар хуэгъэгъунра? Кӏуэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ зыхуэфащэ гуэрым хуэфащэ къыщылъысаи щыӏэ, ауэ лъабжьэр мыдрейрат. Мыдрейуэ зи щхьэ езыхьэхыр Алыхьым иӏэтынущ жиӏэр. Пэж дыдэу зи щхьэ езыхьэхыр зи гум ар илъра? Уи гум пэж дыдэу ар илъу щытмэ, ауэдэ къабзэу икӏи абы хуэфэщэж лэжьыгъэ гуэр къыбдалъагъуу щытмэ, уэ пэж дыдэу ар пхэлъщ. Ауэ уи гум нэгъуэщӏ илъу, ауэ уи ӏэпкълъэпкъкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр къэбгъэлъагъуэу щытмэ, ар фэрыщӏагъыу ара? Цӏыхум дэ и щхьэ ирихьэхыу, мо урысым зэрыжиӏауэ, скромнэу щыщытым и дей фӏыуэ къалъагъуэ цӏыхухэм. Абы къыхэкӏкӏэ цӏыхухэм фӏыуэ зригъэлъагъун папщӏэ, пщӏэ зрихузигъэщӏын папщӏэ, ауэдэу щыт цӏыху щыӏэ, ауэдэу щымыту езыр. Яхыхьа иужькӏэ мис ауэдэу зищӏу, зришэхыу, цӏыхухэм еубзэу, ебзейуэ, ауэдэу щымыту. Ауэдэу зэрыщымытыр дэнэ дей къыщыхэщ? Абы къахокӏыж абыжми, мыдкӏэ мис а зыхэтахэм емыщхьу. Абыхэм ещхьу яхуэмыныкъуэу, зыгуэри къапихыну щымыгугъыу, атӏэ езым и лъабжьэм щӏэту, кърихуэкӏыу, нэгъуэщӏу щыт цӏыху гуэр, псалъэм папщӏэ зыгуэр егъэлажьэ, е унэӏут гуэр, е шофер зэрыжаӏэу. Ахэр дауэдэу абыхэм зэрахущытыр? Хьэм хуэдэу кърехуэкӏ. Абыхэм къахохьэжри занщӏэу дыгъужь мэхъу. Абы хэлъ а хьэлыр? Хьэлыр хэлъым абы, ар фэрыщӏагъыу ара икӏи абыкӏэ абдежым дей зэрищӏам щхьэ Алыхьым и пщӏэр иӏэтыну щыгугъыу щытмэ, къопцӏэ. Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисым Амр ибн Саад аль-Анмари радий Аллаху анху къеӏуэтэж Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэмэм, жиӏэу зэхихауэ. ӏуэхугъуищ теухуауэ абы тхьэ тызоӏуэ. Зыгуэр вжесӏэнущи, ахэри зэвгъащӏэ. Ани зыщывмыгъэгъупщэ мыхэр. Япэ дыдэ къыхигъэщыр, мис а жытӏэу жытӏара, сэдэкъэм мылъкур хигъэщӏми, мис ар зэвгъащӏэ, жеӏэри къыхигъэщ ар зы. Цӏыхум лей гуэр къытехьэрэ абы теухуауэ зишыӏауэ щыту щытмэ, зишыӏамэ, зиӏыгъамэ, абыкӏэ и пщӏэр Алыхьым еӏэт, ари зэвгъащӏэ. Цӏыхум лъэӏуэным и бжэр къызэӏуихыу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам тхьэмыщкӏагъэм и бжэр абы къыхузэӏуихынущ. Ауэдэ цӏыху. Мис ар зэвгъащӏэ. Абыкӏэ къригъажьэурэ а сэдэкъэм мылъкур хигъэщӏ жиӏэр ар блэкӏа цӏыхум лей къытехьэмэ, зишыӏэу щытмэ. И пщӏэ лъагэ иӏэтынущ, жиӏэри, ари блэкӏа иужьрейщ. Мыдей цӏыхум ищӏэну хуейкъымэ, хьэлэлу щытыну хуейкъым, атӏэ хьэлэлхэр къигъэсэбэпыну хуейуэра. Лъэӏуэну. Абы и бжэр къызэӏузыхым, жи, факъырагъэм и бжэр Алыхьым къызэӏуихынущ. Яни цӏыху лъэӏуэн зыфӏэфӏу уэрамым дэтми дэмытми къулей хъуауэ зэхэфха и цӏэ. И гъащӏэр ауэдэу ихьӏэ. Зэм зым елъэӏум, зэм адрейм елъэӏум, зэм адрейм елъэӏум. Мис ауэдэурэ мэпсэу. Мис ара мыбы къикӏыр. Абы и бжэр къызэӏуихмэ, ауэдэу Алыхьым игъэпсэунущ ар, жиӏэу. Ауэ нэгъуэщӏ бгъэдыхьэкӏи щыӏэщ. Нэгъуэщӏым уемылъэӏуу. Адэкӏэ, мы дунейр цӏыху тетхэр модэурэ зэхедз. Плӏыуэ зэхедз. Зыр цӏыху Аллаху Тэхьэлэ мылъкурэ щӏэныгъэрэ къыбгъэдилъхьащ. Щӏэныгъэ къикӏым дежым дей щӏэныгъэшхуэ диным теухуауэ бгъэдэлъураӏым, атӏэ ӏуэхур зэрызэхигъэкӏын, а мылъкур зэрызэблэгъэкӏын, мис абыхэм теухуауэ щӏэныгъэ жаӏэ. Мылъкурэ щӏэныгъэрэ къыбгъэдилъхьащи, а и мылъкумкӏэ псапэ къехь, Алыхьым фӏэлӏыкӏыу зыгуэрхэр ещӏ, и хьэкъхэр егъэзащӏэ. Мис абы нэхъыфӏ зыри щыӏэкъым. А нэхъыфӏ дыдэра. Етӏуанэр, цӏыхум Аллаху Тэхьэлэм щӏэныгъэ къыбгъэдилъхьащ. Яни мылъкум и ӏуэхур ещӏэ. Къыздипх хъунури, зыхэплъхьэ хъунури, здэбгъакӏуэ хъунури икӏи къызэрыбгъэсэбэп хъунури, ахэр псори ещӏэ. Ауэ бгъэдэлъкъым мылъку. Е. Ауэ лӏо жиӏэр? Нет къабзэ иӏэщ, нет пэж иӏэщ. Модэу жеӏэ, жи игукӏэ. Сэ мылъку сиӏатэмэ, моуэдэм и мылъкум ирищӏэм хуэдэ сэри, сэри ирисщӏэнт, сэри апхуэдэу псапэ къэсхьынт, жеӏэ. Аитӏур зэхуэдэщ абы я псапэр. Блэкӏамрэ мыбырэ я псапэр зэхуэдэ мэхъу. Ещанэр, цӏыхуу Аллаху Тэхьэлэ мылъку зритарщ, ауэ щӏэныгъэ зримытарщ. Аращи, лӏо абы ищӏэнур? Ауэдэм и мылъкур щӏэныгъэншагъэкӏэ къигъэсэбэпынура? Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, Аллаху Тэхьэлэм деж мыплъу и мылъкумкӏэ гуэныхь кърихьынура? ӏыхьлы благъэ ицӏыхуну, Алыхьым и хьэкъри хигъэкӏыну, абы нэхъ ӏей зыри щыӏэкъым. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Къыкӏэлъыкӏуэр мылъкуи щӏэныгъи Алыхьым зримытауэ жи, ауэ моуэдэу жеӏэ, жи, сэ мылъку сиӏатэмэ, моуэдэ ипэ итара а гуэныхь къэзыхьым хуэдэу сэри си мылъкур къэзгъэсэбэпынт, жерикӏи ауэдэ гупсысэ иӏэщ. Аитӏум я гуэныхьыр зэхуэдэщ, жери. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мобы и мылъкумкӏэ тхъэжу псэуа мор. Зыхуей дыдэр ищӏу, зыхуей гуэныхьыр къихьу. Ауэ мыдрейм зыри игъуэтакъым, ауэ итӏанэкӏи мис а и гупсысэ ӏеймкӏэ зигъэунэхъужа. Тӏури щӏагъуэкъым ар, а? Зы цӏыкӏу хомыщӏыхьауэ икӏи ухэмытауэ, уи гупсысэ къудейкӏэ, уи гухэлъ къудейкӏэ зыбгъэунэхъужынкӏэри хъуну. Абыхэм уегупсысурэ, сэри сщыӏатэмэ, мыхьэр сщӏэнт, нэгъуэщӏынт жыпӏэу. Языныкъуэ хьэдисхэр тхылъ, хьэдисхэр зэпкърызыхыж тхылъхэм уеплъу щытмэ, мыр зэпкърыхын хуейкъым жаӏэу благъэкӏ иныкъуэхэм, иныкъуэ щӏэныгъэлӏ. Ныкъуэхэми тӏэкӏу зэпкърах. Мы хьэдисым щхьэусыгъуэ хуэхъуауэ тхылъхэм итщ Абу Бэкр радиаллаху анху бегъымбари алейхи сэлату уэсселам щысу зы лӏы гуэр къыщыхьауэ щытащ, жаӏэ, къыфӏэнат. Къыфӏэнауэ ӏэджи кърипэст Абу Бэкр. Бегъымбари алейхи сэлату уэсселамыр жаӏэ, тӏэкӏуи игъэщӏагъуэу, тӏэкӏуи къыпыгуфӏыкӏыу щыст. Арати, мобы иригъэлеипэ щыхъум, Абу Бэкр зыгуэр пидзыжащ. Зыгуэр пидзыжа. Щыпидзыжым, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и нэкӏум зихъуэжри, къэгубжьри жиӏа, къэтэджри къыӏукӏыжащ, жиӏа абы. Арати, Абу Бэкри къыщылъэтри иужь иувэри, Я Расул Аллах, мыуэду мыуэдизыр къыщызипэсым щыгъуэ, Сэр икӏи зыгуэр пэзмыдзыжу хъуа, щыпэздзыжым хьэ укъэгубжьа, хьэ укъэтэджыжа щыжиӏэм. Абы а къуипэсыр къыщипэсым щыгъуэ жиӏа, Уэри зыри жумыӏэу ущыщысым щыгъуэ, мэлэӏич уэ къыпщхьэщыжу къыббгъэдэтт, жиӏа. Дауэдэт къызэрыщхьэщыжыр? Цӏыхур къыхуэпсалъэ щхьэкӏэ абдежым дей зыхуейр жиӏэ и гугъэ щхьэкӏэ абы и гум и гум еуэфынущ мэлэӏичым. Ауэ уэ абы зыгуэр зэрыпэбдзыжу шейтӏаныр къыдыхьа жиӏа фи зэхуаку. Шейтӏаныр здэщыс щӏыпӏэм дей сэ сыщысыну сыхуейти, сыкъэтэджащ, жиӏа, алейхи сэлату уэсселам. Адэкӏэ жиӏа, цӏыхум мис апхуэдэу лей гуэр къытехьэрэ игъэгъуфу щытмэ, абыкӏэ и пщӏэр нэхъ лъагэ Алыхьым и дей щыхъунуращ, жери. Зы хьэдис Аишэ радиаллаху анхьам къеӏуэтэж, Мэл яукӏат. Зыукӏар е сахьабэхэм яукӏа, е унагъуэм яукӏат, Пегъымбар алейхи сэлату уэсселам и унагъуэм. Арати, къыдыхьэж алейхи сэлату уэсселамри щӏэупщӏащ жи мэл. Арати, мэлыр сэдэкъэуэ ягуэшауэ къыщӏэкӏа, ятауэ. Зыгуэр къэна абы щыщу жери щӏэупщӏэри, И блэгъум фӏэкӏа зыри къэнаӏым, жиӏа Аишэ. Арати, алейхи сэлату уэсселам жиӏа, И блэгъум нэмыщӏ адрейхэр псори къэнащ, жиӏа. И блэгъум нэмыщӏ адрейхэр псори къэнащ, жиӏа. Гурыӏуэгъуэра а хьэдисыр нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, сэдэкъэуэ хэбгъэкӏар, ар псори къэна, Алыхь Тэхьэлам дей щыӏэр кӏуэдыну. Ауэ мыдрей пшхар кӏуэдауэрэ, кӏуэ цӏыхум и нетыр нэгъуэщӏ зыгуэрмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэ, ауэ нэхъыбэм дей цӏыхур егупсысым, а езым щишхым дей кӏуэдыжурэ ар бгъэкӏуэдыжащ, жиӏа. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, уэ плъагъур а зэрыплъагъум хуэдэу щымытынкӏэри хъун, умылъагъур нэгъуэщӏу щытынкӏэри хъун. Пэж дыдэу зэрыщыт дыдэр къыбжеӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Кӏуэдари мыкӏуэдари икӏи. Уэ кӏуэдауэ къыпщыхъур мыкӏуэдауэ щытынкӏэ хъун. Уэ мыкӏуэдауэ къыпщыхъур кӏуэдауэ щытынкӏэри хъун. Армырауэ, нэгъуэщӏым иритар кӏуэдауэ къызыщыхъу щыӏэ. Уеблэмэ тхьэмыщкӏэм иритар кӏуэдауэ къызыщыхъу щыӏэ. Ауэ цӏыху губзыгъэ езы зрикъуныр Абы щӏигъу хигъэкӏыфу, зыгуэрым иритыфу щытра? Хьэуэ, сэ нэгъуэщӏым естмэ, пщэдей си ӏуэхур зэрыхъунур е си быным я ӏуэхур зэрыхъунур, жиӏэурэ зыщигъэунэхъуж щыӏэ. Абы теухуауэ зы щӏэныгъэлӏ сыт жиӏэр? Сэ си быныр, си быныр, си быныр, жиӏэурэ а гупсысэм цӏыхур щиӏыгъым и дей. Япэрауэ абы ищӏэр сыт? Сэ сымыщӏэмэ, зыми къыхуищӏэнукъым, сэ къахуэзмыгъанэмэ, зыщӏыпӏикӏи къикӏынукъым, жиӏэу псори езым и щхьэ фӏикъуэжурэ Алыхь Тэхьэлам ӏейкӏэ егупсысуращ апхуэдэ цӏыхур. Алыхьым къаримытыну ауэдэ гупсысэ иӏэщ. Мыдкӏэ къахуигъанэу щытмэ, абы ириунэну къыщохъу. Ауэ ауэдэу щыткъым куэдым и дей, уеблэмэ мылъкум игъэунэхъур нэхъыбэ къахуэбгъэна иужькӏэ. Мыдкӏэ езым зыхигъэкӏыж псапэхэр щэ. Адэкӏэ гугъу ехьауэ, и гъащӏэм мис ауэдэу а мылъку къэлэжьыным телэжьауэ, ауэ абы къыпэкӏуэр дунеягъэкӏи щимылъагъужауэ, ахърэтращи, абыи зыри щимыгъуэтыжыну, ар насыпыншагъэ. Мис аращ абдежым дей дыкъызытеувыӏэн, иджырикӏи хьэдис зыбжанэ къокӏуэ мы хьэлэлагъэм теухуауэ, Тхьэм жиӏэмэ, ди дерс къакӏуэм нэдгъэсын, ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ.